Hnub no peb mus ua si pem os, nim no txoj kev ngab npag mus Koos Nois na. Ntawm no yog peb cov npawg ntag os, peb pab niam laib no. Hnub no tu siab kawg vim rau qhov hnub peb tuaj tsis muaj hluas nkauj. Hnub no peb tuaj tsib leej yeej tsis muaj hluas nkauj tuaj nrog li ntawd na. Tu siab heev vim tias peb ib co tsis zoo nraug thiaj tsis muaj hluas nkauj nrog peb tuaj. Los nyob nyuag ko. Peb txoj kev no muaj tsheb kawg na. Peb cov npawg cov no, hnub no peb tuaj mus ua si pem nim no ngab npag mus Koos Nois. Os, cov phooj ywg, qhov chaw ntawm no nws kuj tsis zoo nkauj thiab, tiam sis kuj dav thiab khwv xim mus tas ib sim neej vim tias hnub no peb tuaj tsis muaj hluas nkauj nrog peb tuaj mus ua si peb thiaj li muab ib qho lom zem lawm không vui vẻ. Sab tid mus rau pem roob. Kuv pab niam laib niaj hnub qw taug kev xwb tsis kawm ntawv li na pab no na. Lub sij hawm tam sim no nyuam qhuav muaj 9 teeb lawv tab tom mus kawm ntawv tab sis peb pab niam laib no mas qw taug kev xwb. Tuav vias lub luas thiab lub mib mas qw taug kev xwb tsis mus kawm ntawv li. Tsis txhob hais tau kuv pab laib tias kuv los kuv kuj nrog lawv mus lawm thiab. Peb pab no mas tsis kawm ntawv li na, tsuas yog hais txog qhov uas yuav mus ua si rau sab ntuj twg thiaj zoo nkauj xwb na. Yeej tsis kawm ntawv li. Niam txiv muab nyiaj rau yus ib zaug tuaj kawm ntawv ces kawm li no xwb los cov phooj ywg. Yog hais tias leej twg tseem zoo li peb thiab thov kom tsis txhob kawm li peb ntawm no. Peb cov ntawm no tsis zoo neeg kiag li na. Thov ua tsaug ntau, xaus li no xwb os.